Медбы местнӧй больницаын мунны бесплатнӧй веськӧтчӧм, Ольга Яркова видзис 1500 руб. Инька кыввез сьӧрті враччез сразу жӧ висьталісӧ, что больницаас медицинскӧй препараттэс абу, и колӧ небны нійӧ аслас сьӧм вылӧ. Мы покупаем сами и шприцы, и раствор для уколов, и сами лекарства. Уже некоторые даже не ходят, потому что уже знают, что нет лекарств, а денег, мы сами знаем, какая ситуация у нас сейчас в стране, что некоторые ведь нигде не работают, на что им покупать лекарства? Они не идут в больницу. Кыдз шуӧны больницаын уджаліссез, ӧні ситуацияыс не сэтшӧм сьӧкыт, кыдз вӧлі одзжык. Ӧні эмӧсь и шприццез, и бинттэз, и витаминнэз. Но вот донажык лекарствоэзлӧн дефицит вӧлі пыр. Оз тырмӧ нія и ӧні. То есть полный список препаратов? Да нету, нету, конечно. Полного списка препаратов нету. Медикаменттэз тырмӧмвӧ эмӧсь и детскӧй отделениеын. Нач мӧдік ситуация мӧдік пациенттэзкӧт. Препараттэзлӧн шкафчикын эм лекарствоэзӧн джадж, кӧднӧ небӧны асланыс сьӧм вылӧ асьныс отирыс. Препараты не поступают не в полном объеме, эпизодически, периодически то есть, то нет. Так что постоянно, чтобы все было, такого тоже нет. Проблемы имеются с антибиотиками, сосудистыми препаратами. Ну и недостающие препараты, хоть это и не положено, но приходится приобретать. Больницаись веськӧтліссезлӧн аркмӧм ситуация вылӧ асланыс мненнё. Учреждениелӧн кӧть и ыджыт кредиторскӧй долгыс, лекарствоэз вылӧ сьӧмыс эм. Шуӧны, что мониторингыс чулӧтчӧ быд лун, и колана препараттэз тырмӧны. Проблема на сегодняшний день, я считаю, что с медикаментами в Белоевской больнице у нас нет, потому что все те минимальные препараты, которые необходимы для лечения пациентов во всех стационарах Белоевской больницы, они на сегодняшний день есть. У нас идет ежедневный мониторинг по обеспечению лекарственными препаратами во всех стационарах. Это не только Белоево, в селе Ошиб и село Верх-Иньва. Поэтому я думаю, что и в дальнейшем мы будем каждый день этот вопрос решать, и не должно быть никаких, ну вот, проблем с медикаментами, со шприцами. Сійӧн и проблема бырӧтӧм понда нем оз керсьы. По словам сотрудников прокуратуры, если пациентам в больницах предлагают покупать лекарства за свой счет, которые входят в перечень обязательных, то необходимо сразу обратиться в надзорный орган, ведь это прямое нарушение федерального закона. Белоево посадісь мукӧд оліссез понда эта единственнӧй выход. Эд сія жӧ Ольга Яркова кыввез сьӧрті, мукӧдыс отказывайтчӧны леченнёсянь, сідз кыдз сьӧмыс лекарствоэз небӧм вылӧ нылӧн абу. Сійӧн и вуджӧны медицинскӧй препараттэз дынсянь народнӧй средствоэз вылӧ. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.